Mhurchadh, tha rudeigin agam ri innse dhut. Dh'iarr Iain orm a dhol dhan cinema còmhla ris air Dihaoine. Tha fios agam gun robh thusa còmhla ris airson trì mìosan. A bheil e ceart gu leòr ma chanas mi gun tèid mi ann? Ò, tha sin ceart gu leòr, tha mise coma. Fiù, tha e cho snog. Tha. 'S tusa an caraid as fheàrr a th' agam. 'S mi. Canaidh mi ris gun tèid mi ann. Tha mi dìreach a' dol dhan taigh-bheag. Tha Nicolette a' fuireach rium. Am faca sibh an X Factor a-raoir? Aha, bha e uabhasach math. Cha do chòrd e riumsa idir. A Mhurchaidh, a bheil thu all right? Chuala mise gur e an nòisean aig Iain do Chatrìona. Catrìona bhochd. Chailin àlainn, gun tug mi gràdh aig na mo chòmhradh, mo luath is mo stòr. 'S abair riumsa gur tu mo ghràdh, 's bidh mise àbhaist gun Dè? Tha mise bodaich nas motha. Miss, am faod mi falbh dhan taigh-bheag? A bheil thu ag iarraidh hand, a Chatrìona? Ok, bidh sin math. Cuir barrachd ort. Na coimhead, no, no, no. Sin agad e. Trì gòlaichean. Dè? Aha. Bha sin math. 'S toil leamsa Arsenal nas fheàrr. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil e math. Fhuair Messi dà ghòl, ach cha do bhuannaich iad. Dè am meadhan a tha seo? Gheibh thusa trì duilleagan a bharrachd obair-dachaigh airson a-nochd. Gee whiz, trì duilleagan. Tha sin grod. Èistibh no gheibh thusa iad cuideachd. Tha rudeigin ceàrr leis an obair-dachaigh agam, chan eil mi a' tuigsinn. Tha e follaiseach nach eil thu a' tuigsinn, chan eil gin dhiubh ceart. Halò? Halò, seo Seumas MacLeòid. Tha mi duilich ri ràdh ach am faod Iain tighinn dhachaigh? Ò, carson? Bhàsaich an cù aige. Ceart ma-thà. Ò, dìreach, tapadh leibh, tapadh leibh. 'S tusa a bha a' dèanamh na droch rudan air Iain. Agus bha thusa gan dèanamh air Catrìona. Trobhad. Tha iad a' dol dhan taigh-dhealbh a-nochd. Chan urrainn dhut a dhol a choimhead film às ùr na seoclaid.